E te iwi hei whakapuaki mai I ona whakaaro e pāna ki ngā take tōranga pū o te wā, ko te ururoa Flevo māngai o te rōpū tōranga pū Māori I te rohe o te Waiariki. Tēnā koe te ururoa. Tēnā koe Scotty. E whai whakaaro ana te kāwanatanga ki te whakarereke I ngā whakaritenga e pāna ki ngā pūtea āwhina tamariki, arā kia taurite ai mo te katoa. E tika ana kia pērātia e rātau I rungi I te mōhio he rahi ke atu te moni a ētahi I wā ētahi atu. Wa ko tā mātai tēnei wa kareno kia tino ki te ngā pepe e kōrerohi ake nei, te taka e kōrerohi ake nei e koe. Kātahi kārua ko tā mātai ko te kiatu, ko tā ki te wā ki te ātai titiro ki enei, ki ngā moni ka tukuna ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā. I tēnei wā tonu nei kā rei te tino wāhua rereke te pūte ka tukuna ki tēnā, ki tēnā. E hari te mea ka I te mōhio tonu te motu ki te tikanga I pērā rawa ai, te toha toha I te pūte. No e rei tēnei wā, koe nā kaupapa nui ka mutu, ko te tino arongo o te pāti Māori, ko te titiro ki ngā whānau e noho I roto I te āhutanga o te pōharatanga, a ka mutu nā te pōhara, o ko pā mai nā uauatanga ki ngā tamariki tōna mutunga mai, kei reira tonu te arongo o te pāti Māori tēnei wā. Me te hākare kore kei te whai whakaaro te kāwanatanga ki te pūtea ka pau ki te whakatipu tamariki e nei rānei, ki te āhua hoki o te nohoa ngā mātua tauwehe, o tira ki te nui hoki o te utu e whiwhi ana tēnā me tēnā o ngā mātua I roto I wāraua mahi. Hui katoa era, me pēhea e oti tika I a koutou I te kāwanatanga, ngā whakarerekētanga e kōrero tia nei? Koina te mahi nui, I tōna mutunga mai kia tai ki te waka, te titiro ki te whānui, te whāro o ngā kōrero nei kātahi ka kitea mai ai I te rongoa. I tēnei wā, ko tā mātai ko te kiatu me titiro ki te pepa I te tuatai, ka mutu me titiro whānui, kau e titiro whāiti, koe nei mātai whakārā ki te hea ki te whakakore I te āhutanga o te GST, mo te kai, ka mutu ki te whakarahia ki te pūtea, mo te minimum wage e kōrerohi ana, tērā momo āhutanga kia whakamāma I te āhutanga ki runga ngā whānau e rongo nei te ngau o pōhara, ka mutu pēnei tāko e kōrero nei ko ngā uauatanga ka taka mai ki ngā tamariki, e hia kēnei ngā tamariki o tēnei whenua, Māori tonu e noho nei roto I te pōharatanga, kei reira tonu te tino te mamai, koe nei mātou e te tiro nei ki tērā kaupapa. He meka. Te pūrongo mō ngā whānau I te Wairarapa e hoa, ko ngā whānau e hari I te Māori, e ki ana he pai ki a rātou ngā kaupapa Māori toko I te ora. He mea pai tērā mo te kaupapa whānau ora, nera? E hara, ana koe nei mātou e ki ana ko ngā kaupapa ko tipuaki roti te āhutanga o te ao Māori, ko te whānau ora tērā, ko te aranga nui ki te whānau I tōna pūtake, ngā raruraru katoa, me hoki rāno ki te whānau, mā te whānau nora e whakatika. Koe nei ena mea e kauhautia e tari ana mai tōna tīmatanga mai, ki te kawe hari te āhutanga o te whānau ora. No e hari te mea take ohorere, I mōhio tonu mātou e pāingo te whānau ora, kaua mo te Māori I tōna kotahi, engari mō wātātou whanau o te moana nui a kiwa, ka mutu mo te ao Pākehā, e ari te mea mō ngā Pākehā katoa, engari ko ki te mai pēnei tāu e kōrerona, ko ki te mai te ao Pākehā, kei reira tonu e tahi pāinga mō rātou. Te ururoa e mai moa ti ana te wā, I tukana mai ai e koe ki a mātou, nō reira tēnā rawa tūrā koe. Kia ora, Scotty. Te whakatoi hoki o ngā kaitōranga pū Māori.